Mbuo nyei siang-maengc siang-nyiemc naaiv lungh ndiev, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv zungv mun zuqc nzauh. Weic laaix zuiz-nipv mbuo cingx maaih nangh naaic, maaih deix jomc jauv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv Yesu bun mbuo maengc goiv yienc, haaix dauh sienx ninh, wuov dauh maiv njien-youh. Weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei siang-maengc, mbuo maiv youh nzauh, Ziouv haih goiv benx njien-youh. Mbuo nyei siang-maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hoic maengc, maiv dungx gamh nziex, Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Mbuo nyei siang-maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hoic maengc, dingc, Tin-Hungh gengh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau, yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Nyei muoz-doic, baengh orn muonz yaac baengh orn ndorm oc. A'hneiv aengx duqv caux mbuo yiem naaiv buangh doic liuz nor, hnamv daaih mbuo yietc zungv sung daaih yiem longx nyei liuz nor, mangc gaax ih muonz mbuo, dangh mbuo oix jiez gorn nor, mbuo gorngv diqv dien taux ndau wuov mbuo zanc-zanc buangh daaih nyei jauv oc. Liuz mangc gaax cing meih yiem bung hnangv deix nor longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv oc. Se mv douc hnoi mv jangx mbuo mienh muoz-doic jiex daaih norm leiz-baaix cuotv duih mbiungc la'haaix borngz mbuo borngz nziaaux, mv baac mv deix hnoi norm leiz-baaix se wuov gauh fong yongh deix longx nyei se daaih mv maaih haaix nyungc. Se gorngv mbuo gorngv taux mbiungc nyei jauv nor se ok nyei. Haih njiec taux haav California bung, njiec taux wuov Fai Bung aqv. Ninh za'naaic dorh jienv yie mbuo nyei juangv wuov jiex huaav suiv jiex huaav Fai Bung aqv. Gorngv duih sorng la'haaix, duih sorng la'haaix nor, haih hoz gorngv nor. Nziaaux dorh jienv mingh huaav bung mi'aqv. Nziaaux dorh jienv mingh aqv. Yie mbuo bung naaiv nziex duqv diqv dien laengh fai ndau wuov ninh lungh opv diqv dien nyei, gorngv gengh njiec mbiungc mv njiec mv baac opv opv wuov zoux bun mbuo nyei hnyouv yaac haaix jangx haiz kouv kouv wuov naaiv haiz mbiorqc mbiorqc wuov, mv baac se daaih se buatc mba'hnoi buatc nyutc nyei lorqc. Mba'hnoi zanc jiex duqv jauv nyei. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo dongh zanc maaih duqv buangh. Yie gorngv taux mbuo m'sieqv dorn, sieqv dorn caux m'jangc dorn naaic, mienh mangc hnangv deix norm hiuv, baac yie ganh mangc buatc gorngv mbuo mingh lomc nyei jauv naaic, m'jangc dorn gauh hec duqv mingh. M'jangc dorn naaic hnoi-hnoi mingh, yietc hnoi i nzunc mbuo mingh duqv, buo nzunc mbuo mingh duqv. Mbuo m'sieqv dorn mienh naaic, jiez sin daaih zoux dangh gong naaic la'kuqv mi'aqv. Aav dangh maaih deix nqaeqv hnoi, maaih deix nor hitv hmuangx se daaih haiz oix mingh. Ninh nor zoux bun mbuo mingh lomc nyei jauv naaic ninh ziouc naaic zoux benx baengc daaih hnangv naaic nor yie hnamv daaih. Jiex daaih mbuo duqv gorngv jiex nyei, mv baac ih hnoi mbuo aengx nzamc deix mangc gaax, jiex daaih mbuo gorngv nyei jauv se maaih haaix nyungc aqv. Zuqc ciex dauh mienh mingh lomc gong nor, maaih deix gorngv i hnoi buo hnoi naaic zungv mingh nzunc nyei naaic. Hnangv nor naaic gengh kouv gorx, jangx zuqc faix ziangh hoc naaic yie hnangv nor camv ga'naaiv yie gengh hnangv benx nor domh baengc aqv. Zanc mbuo gox naaic zuqc jienv jienv hnoi-hnoi mingh, yie jangx zuqc cing gorngv yie hnoi mingh yietc nzunc naaic funx zoqc nyei orqc, zuqc gauh camv yietc nzunc naaic. Hnangv nor naaic duqv mingh haic niaa hnangv nor zoux. Hnamv daaih maaih camv nyungc nyei orqc, dongh muangx hnangv meih mbuo yiem naaic deic-bung naaic, mbuo ganh yaac zuangx duqv mbuo nyei ndie-miev, mbuo ganh yaac zuangx duqv mbuo nyei biouv. Mbuo yiem Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Janx-Zei deic-bung fai Janx-Kaeqv deic-bung orqc, mbuo yiem i sic nyei deic-bung naaic za'gengh haaix nyungc zuangx duqv cuotv yie mbuo naaiv naaic, zuqc maaiz nyanc maaiz longc nor orqc, nor zuqc benx ndie-biouv la'haaix. Liuz nor mv baac gauh longx deix nor yie hnamv taux gorngv mbuo zoux duqv mingh nor, yie buatc mienh muoz-doic haaix dauh yaac fih hnangv nyei, yie ganh yaac zoux la'kuqv nyei, mbuo mv nangc oix hopv wuom aqv. Mbuo hopv wuom naaic mbuo tengx ninh hnangv wuov mbuo cuotv loc nor orqc, torngx jienv mbuo la'fapv cuotv naaic. Mv baac mienh naaic mv oix hopv, gorngv hopv ninh loc bungx yie. Bungx yie naaic ninh bungx mbuo deix la'fapv cuotv naaic, deix ga'naaiv la'zaav nyei ga'naaiv naaic cuotv mbuo nyei sin, tengx mbuo saax sin nzengc. Mv baac ninh gorngv oix bungx yie naaic, hnangv nor naaic hnangv jangx funx div daaih hnangv jangx mbuo mv zeiz gorngv oix hemx meih mbuo lorqc, hnangv jangx gorngv oix zanc jienv deix ga'naaiv hlopv nyei mbuo sin nyei aqv, baac baac oix zanc nyei aqv. Mv baac se gorngv mbuo hopv wuom camv nor, yietc ninh tengx mbuo mingh zanc-zanc yietc norm ziangh hoc naaic zuqc ndongc haaix yietc zuqc mingh yietc nzunc nyei aqv. Zuqc mingh yietc nzunc bungx yie naaic, bungx daaih zuqc nzang nyei, nguai yangh wuov hnangv yangh yangh nor, ninh mv baac ninh nzang nyei mv zeiz gorngv hnangv zaah nor, bun ninh njoqc fai ninh nongh haic liuz zoux mbuo nyei sin naaic ninh maaih la'fapv camv nyei aqv. Yietc daaih mbuo mv maaih haaix nyungc orqc, dangh douc maaih aengx mbuo njaaux deix orqc. Se gorngv mv maaih haaix nyungc nor mbuo hopv wuom, ninh nyanc deix lai, nyanc deix lai-maeng, mv dungx nyanc hnaangx ganh caux orv hnangv fai maaih deix mbuo mv maaih orv lorqc, mv baac mv dungx nqemh lai-maeng, nyanc deix lai-maeng hopv wuom camv orqc, hnangv naaic tengx. Ninh mangc gaax dongh muangx maaih hnyouv za'eix. Wuom jienv nyei jaax gorngv wuom naaic mv zuqc maaih jaax yaac benx nyungc kuv ndie. Mbuo jienv jienv hopv wuom. Da'faanh lungh ndorm naaic mbuo mv dungx la'kuqv yietv daauh, daauh zaanv wuom naaic, meih yietv hopv liuz nor, meih yietv mingh liuz bungx liuz yiem, meih mv dungx la'kuqv aengx daaih hopv wuom nor ninh, ninh daaih ziangh hnoi nyei hnangv nor, hopv liuz bungx, hopv liuz bungx nor ninh za'gengh nzang nyei nyei. Liuz yie haiz waac ninh mbuo gorngv taux se gorngv mbuo hopv wuom yaac hopv liuz aqv, zoux hnyouv mbuo zoux liuz mv baac haiz mingh longc mv tong nor, ninh mbuo gorngv zorqv ndau waac ndiangx-guaa, ndiangx-guaa nyiemz fai ninh mv gaengh nangc hlo benx yaac duqv nyei ndiangx-guaa dorn oc. Naaic gorngv mbuo zorqv daaih hnangv naaic paaix daaih, fietv ndopv yaac duqv, fietv yaac duqv. Mbuo gorngv zorqv hnangv nor nganx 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 daaih liuz, nzaaux deix ga'naaiv hopv lo haaix liuz nor, ninh ziouc bun mbuo haiz mingh duqv longc tong nor. Se hopv mangc gaax, yie ganh naaiv yie haaix zanc ziouc hopv nyei, mv hiuv gorngv cing yiem bung lorz duqv hopv mv bei duqv. Yie mbuo naaiv nor, hnangv cing gorngv nor, la'buo nyanc liuz waac-guaax zuoqc mbuo daaih la'guaih faatv jienv ndau gorqv cuotv daaih nyei. Cuotv daaih nor, zinh nyanc se gorngv mbuo benx i buo hnoi fai nqa'haav laai hnoi buatc ninh zuqc aav lamh nzengc ziou nor, mbuo mbuo ziouc gaeqv ndiangx-guaax hopv. Nor yie daaih loz lamh hnangv yie daaih hopv hopv nyei, buov hopv nyei. Liuz nor, se gorngv mbuo siouc duqv ninh nziaaux nor, mborqv norm za'nqaang hietv jienv goiv ninh qiex yaac duqv fai ninh zorqv haaix nyungc mbuo haiz oix ninh qiex ndaang, mbuo zorqv daaih zorpc jienv buov buov daaih liuz hnangv nor hopv. Se gorngv ndiangx-guaa hlo naaic, mbuo buov wuom hopv liuz nor, ndiangx-guaa naaic mbuo daaih guoqv ba'nziu nzangv nyanc kuv nyei nyuav. Zong ba'nziu daaih zorqv naaic ndiangx-guaa guoqv nyanc nyanc kuv nyei. Ninh zoux ndie tengx mbuo hnangv nor, nzaaux ga'naaiv la'hopv nzaaux mbuo nyei jaa lo haaix oc, nor yaauc nyei. Tov zuiz jang, gorngv longx nyei norm leiz-baaix maiv hiuv norm baac haiz mbong mbui dangh duqv mbiungc, dangh yie la'guaih mitc nor se hiuv duqv gorngv duqv mbiungc mbong mbui daaih zoux bun nyei naaiv douz mv nangc nyauc oc. Zeiz nyei, dongh waac hnangv meih gorngv nor yaac longx nyei. Weic zuqc naaiv bun deic-bung naaic dauh ndiangx-guaa naaic duqv guaih cuotv ndau oc, biaux hlen lo haaix, duqv njoh hlen lo haaix camv gauh oc. Maaih deix duqv oix nyanc, maaih deix nor mbuo daaih zuqc nyanc se gorngv hnangv naaic zoux liuz maaih deix nyanc biouv-sui oc, wuov nanv biouv-sui nyei torng lo haaix daaih hopv caux jienv wuom wuov hopv mv baac tengx nyei. Tengx maaih ziex nyungc nyei, maaih deix naaic mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc fai mbuo gorngv, o, mv maaih deix biouv, mv maaih deix zungv laangh liuc nor, mbuo za'naaic dongz mbuo nyei sin aqv. Mbuo dongz mbuo nyei sin, mbuo biu, mbuo yangh deix jauv tiux deix dien, mbuo biu, yietv biu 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 lo haaix fai hnangv naaic mbuo biu mbuo nyei yangh jienv mbuo nyei buoz nor, yietv biu biu lo haaix corng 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 liuz aengx nanv jienv mbuo nyei buoz naaic, nanv jienv mbuo nyei ga'sie naaic aengx nor, zanc-zanc loc wuov zatv deix mbuo ga'sie, zatv nanv lo haaix naaic mv baac ninh haih tengx mbuo mingh lomc nyei, weic zuqc mbuo nyei jaang naaic nyei guangc ninh hnangv nor, ninh hnangv nor ninh njuotv nyei orqc. Liuz nor mbuo yietv nanv yietv nanv maaih maanc hnangv nor, maaih yietv nanv nanv jienv mbuo nyei naaiv jaang njiec, lungh muonz bueix mbuo aengx nanv nanv zatv zatv mbuo ga'sie lo haaix, tengx ninh wuov, bun ninh mingh duqv tong caux jienv nyei aqv, mienh muoz-doic aqv. Ninh mbuo mv dungx zueiz camv hnangv, maaih deix mbuo niouv cie laaix ziangh hnoi nyei zueiz, hopv ga'fei hnangv. Hnangv nor nor gengh bungx bangc aqv. Bungx bangc naaic ninh mv yaac zoux bun mbuo dieh hnoi maaih wuov hieh baengc orqc yiem mbuo nyei jaang hnangv naaic. Gengh cin-maanc duqv bun bungx bangc oc, bungx bangc, bungx bangc zuqc liuz nor mbuo nyei gu'guoqv nyanc ninh yienh maaih liuz naaic, dieh hnoi ninh haaix zanc hnangv nor benx nyei lauh deix ninh mbienv aqv. Mbienv liuz nor, meih bun ndie nzai japv guangc ninh yaac mv tengx oc. Japv gunv zoux gunv nangv, gunv zoux gunv nangv naaic, ninh mbuo gorngv dieh hnoi mbuo naaic yietc mv jienv naaic nyuoqc, maaih yie maaih hnyouv naaic ninh cuotv nyei. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv deix lorz naaiv lorz wuov daaih la'guaih gorngv naaiv benx zien sic nyuoqc hnangv naaic nor. Hnangv cing gorngv nor corng buoz-zaux lo haaix nyuotv naaic ninh gorngv za'gengh mbuo dongz deix niouv deix jaaiv lo haaix nyuotv deix sin lo haaix ninh tengx mbuo nyei. Gorngv mbuo yiem dingc jiex ndaangc maaih jaang ninh daaih ngau ninh ndaauv orqc, ninh daaih hnangv nor nyuotv ninh njuotv daaih nor ninh zaeqv jienv naaic ninh mv mingh hnangv naaic nor mbuo zuqc corng nyei, za'gengh zuqc corng oc. Mbuo mienh gox mienh, mienh gox mienh naaic mv zeiz gorngv duqv zueiz jienv nyanc bueix jienv nyanc ziouc jiex liouh haaix oc, baengc cuotv oc. Yie mbuo mienh gox mienh naaic nyanc liouh zuqc jiez sin, nyanc liouh zuqc yangh jauv, zuqc lorz haaix nyungc mbienv yaac duqv nyei, mbuo ndoqv deix ngorc deix jiex mingh jiex daaih deix niouv deix baav hnangv nor ninh gengh tengx duqv mbuo camv nyei oc. Mbuo jienv jienv zoux liuz jangx jienv gorngv hopv wuom mingh lomc se benx yietc nyungc gong, mv zeiz gorngv sueih meih haaix zanc haiz se daaih mingh, mv haiz baac naaic mv duqv oc. Fai haaix ndau meih jiez sin daaih meih mv duqv mingh lomc nor, meih zuqc hiuv duqv gorngv zuqc hnangv nor zoux. Wuom yaac zuqc jienv jienv hopv nyei. Hnoi-hnoi mingh nor mv bun ninh fangx gauh yaac mbuo hietv mingh guenx ninh tong mi'aqv nor, zuqc nor ninh daaih hnoi-hnoi mingh jienv nor ninh daaih longx nyei aqv. Hnangv naaic nor zuqc tengx deix mbuo sieqv dorn doic. Jangc dorn hnangv daaih mv nangc maaih. Jangc dorn naaic mingh maac nyei liuz, se gorngv ninh nyanc lai-namx nor ninh yaac ga'sie fiev, nyanc dien fanh-ziu gorngv a'hnoi zong fanh-ziu ih hnoi nyanc, nyanc gorngv ga'sie mv yaac aqv. Mbuo sieqv dorn naaic, maiv norm leiz-baaix fanh-ziu zong ga'sie ih hnoi nyanc mv benx nyungc, ga'sie jiem haic. Naaic mbuo zuqc mangc gaax hnangv daaih nor, longc hnyouv za'eix gauh mbienc liuz mbuo gauh haih zoux, mbuo ei jienv naaic zoux fai yaac nyei oc. Hnangv naaic mienh muoz-doic, tov ei deix waac zoux. Mv zeiz naaiv dangh mbuo maaih daaih yaac, yie mbuo njaaux nyei jauv nor maaih deix mbuo mv horpc zoux, mv baac dangh mbuo cuotv sic daaih nor aengx naaic lorz haaix la'kuqv fai orqc, mbuo zoux jienv mingh nor, mbuo jienh zoux jienv mingh nor mbuo za'naaic liouc nyei, liouc guenx nyei orqc. Mbuo mv dungx zanc-zanc waac kaux wuov ndie-sai nyei ndie, weic zuqc ndie-sai nyei ndie naaic, meih kuv jangv nyanc ninh yaauc nyei lorqc, nyanc dangh lauh deix naaic ninh ziouc mv tengx mi'aqv, ninh ziouc naaic lauh daaih mbiex mi'aqv. Kuv jangv nyanc haaix jangx henv gau nor nyanc ninh nyanc daaih ziouc mv haiz fungc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo ganh hnangv nor lorz ndau waac, mbuo ganh maaih nyei ga'naaiv tengx nor gauh yaac za'gengh zuqc jienv jienv zoux oc. Naaiv mv baac benx nyungc zoux mbuo nyei sin zaangc nyei jauv, bun mbuo mv maaih nyungc baengc yaac bun mbuo mv nangc gox siepv nyei aqv. Mbuo mv mingh longc naaic gox nyei, gox siepv oc. Hnangv naaic nor, naaiv jienv nyei orqc. Hnangv naaic mangc gaax mbuo, hnoi mbuo aengx oix bieqc dauh sieqv dorn dauh. Liuz gorngv taux, bun oix gorngv yietc dauh yaac zuqc maaih i dauh borqv jienv oc, zuqc maaih dauh camv jiez daaih nyei. Se mv zeiz gorngv ninh nyei mouz deic, mv baac ninh benx yietc dauh douz yiem ndaamv-jauv, haaix jangx hnaangx bieqc daaih fai nzemx daaih nyei sieqv dorn oc. Liuz nor mbuo yietv gorngv taux baengc, yie zaqc jangx taux dauh sieqv dorn aqv. Dauh sieqv dorn yaac maaih baengc nyei sieqv dorn. Mv baac Ging-Sou nor ninh jiez gorn gorngv nor mv zeiz benx dongh mv dauh aengx benx ganh dauh. Se maaih dauh se hnyouv gorngv zoux auv mienh fai mv baac hnamv daaih maaih hnyangx-jeiv oc, bun nyungc baengc nyei mienh nor. Mv baac maaih dauh nor se lunx nyei, kuv jangx hlo oc, benx haaix jangx fu'jueiv caan nor. Liuz mbuo mangc gaax yiem Siang-Ngaengc Waac maaih wuov camv-buonv fiev jienv oc, kuv fienx sou se maaih i buo buonv duqv fiev njiec taux mv deix i dauh zienx muangx nyei gouv nyei fai ninh mbuo jauv-louc nyei. Mv baac ih muonz mbuo ginv yietc buonv daaih mangc liuz, ganh buonv mbuo yaac mangc duqv nyei, mv baac se mbuo mangc dingc, beiv mangc zunv naaiv yietc buonv oc. Liuz dangh ganh buonv nor mbuo beiv mangc deix hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mangc gaax mbuo koi ndau wuov Maako Sou da'5 zaang, Maako Sou da'5 zaang, yiem naaiv 21 jiez gorn mingh oc. Mangc gaax, ih muonz mbuo mingh taux haaix yiemc beiv mv hiuv, mv baac se mangc jienv mingh taux haaix daaih taux haaix oc. Se gorngv gorngv taux ndaamv-buonc mv benx nyungc zuov diuh nzunc mbuo buangh mbuo daaih aengx borqv jienv mingh oc. Weic mbuo mv zuqc huaang jiex ndaangc nyungc. Dangh mbuo muangx hingh, dangh yie mbuo yaac tauv qiemx hingh. Liuz, mbuo mangc gaax yiem Maako Sou da'5 zaang 21 yiemc. Dangh yie doqc 21 mingh taux 24 yiemc oc. Ging-Sou gorngv, Yesu bieqc nzangv nzuonx wuov ngaanc ziqc koiv-dorn, maaih mienh camv nyei yiem wuov koiv-hlen weih gormx Yesu. Maaih dauh gunv wuic dorngh nyei mienh mbuox heuc Yaalatv, daaih taux yietv buatc Yesu, ninh ziouc mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen, qaqv tov ninh, Yie nyei sieqv butv baengc hniev haic, oix daic aqv. Tov meih mingh maan jienv ninh, zorc ninh nyei baengc longx, njoux cuotv ninh nyei maengc maah! Yesu ziouc gan jienv ninh mingh aqv. Mienh camv haic gan jienv mingh lengc zuqc Yesu. Mbuo taux naaiv dorngx ndaangc, weic zuqc jiez gorn Yesu cuotv jauv se weic zuqc mv dauh maaih dauh ndau wuov, Yie laaic duqv yie nor, yie mv baac haiz dongh Yiem ndongc haaix nyei gong, yiem yie faaux taux meih. Mbong ndongc haaix nyei hlang, yie nyorngc maiv duqv. Yie gengh maaih lamh hnamv, haih haih faaux taux tin-dorngh, kungx Ziouv nyei mbuox njoux yie nyei maengc. Yiem wuonh diex taux njang, ceix meih nyei en zingh, bungx nqoi yie nyei maengc caux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, ken yie jiez sin daaih. Maaih haaix dauh mengh baeqc taux Ziouv nyei en zingh? Maaih haaix dauh nyei hnyouv haih camv duqv cuonx? Tin-Hungh yiem njang-laangc njiec taux naaiv baamh gen, Diex nyei weic yie zipv yie nyei zuiz. baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh bun ziangh hoc yie mbuo juangc jienv gong zoux daaih taux ih zanc. Laaix naaiv seix zaangc mbuo zuqc bun nqoi, mbuo zuqc leih go hnyouv corc yiem nitv faanv, weic Ziouv nyei hnamv liouv njiec taux dauh dauh. Maiv gunv yiem haaix, mbuo se juangc dauh Njoux Ziouv. Maiv dungx hnamv hnyouv sienx wuonx Tin-Hungh. Zuqc leiz oix sin camv baac yiem naaiv baamh gen, zuqc mbenc ziangx hnyouv zuov mbuox Yesu. Hnamv jienv yietc zungv buangv yiem mbuo tin-dorngh. Tov Tin-Hungh caux dauh dauh dongh yiem, ninh bun Singx Lingh dorh mbuo dauh dauh aengx gauh maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv yie mbuo dauh dauh, sienx dingc mbuo nyei. Tov zuiz mbuo mienh muoz oc, mbuo longc nyei jauv-sic janx nyei ga'naaiv se mv haih gorngv waac, duqv taux ninh gorngv jiu tong mv nangc mengh baeqc nor, mbuo zuqc la'nyauv duqv dien liuz nor, bungx nzung bun mbuo muangx camv deix oc. Jang mbuo gorngv taux wuov mbuo mienh mingh longc nyei jauv deix nyei zaqc liuz nor, hnamv daaih mbuo bieqc Ging-Sou nyei. Liuz mbuo aengx bieqc taux wuov Ging-Sou gorngv taux mbuo ih hnoi gorngv nyei Ging-Sou mi'aqv nor, mangc gaax mbuo taux mbuo zorqv duqv taux haaix kangv oc, liuz dangh mbuo aengx borqv jienv mingh. A'jang mbuo doqc ndau wuov Maako Sou 5 zaang 21 mingh taux naaiv nyei 24 yiemc. Ninh mbuo gorngv taux dongh siang-ngaengc waac liuz aeqv, aengx yiem wuov Kuv Fienx Sou gorngv nyei buonv-buonv caa mv go buonv-buonv gorngv nyei se dongh kang sic se maaih i dauh sieqv dorn aqv, maaih dauh se benx sieqv dorn nyei baengc, maaih dauh se haaix jangx butv baengc, benx hnyouv baengc mv hiuv, mv baac se taux ziangh hoc ninh yaac zuqc guangc jienv maengc mingh wuov. Liuz naaiv mangc gaax, ih muonz mbuo jiez gorn gorngv dien taux dauh. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem Yesu nyei seix zeiv se maaih ziex nyungc baengc mienh daaih lorz Yesu. Liuz mv baac Yesu nyei mouz deic se ninh daaih zunh taux kuv fienx fai zunh taux tin-dorngh Tin-Guoqv nyei jauv. Liuz nor mv baac maaih mienh camv nyei daaih weic oix bun ninh tengx zorc baengc. Liuz nor ih hnoi mv nzunc yaac fih hnangv nyei, Yesu njaaux jienv mienh nyei ziangh hoc camv nyei liuz aeqv, gorngv taux Yesu mbuo aengx bieqc nzangv nzuonx mv ngaanc ziqc kuaaiv dorn mingh liuz, maaih mienh camv nyei yiem wuov zuov jienv ninh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu mingh taux haaix, maaih mienh zunc jienv ninh mingh. Maaih deix mingh se za'gengh oix muangx ninh zunh kuv fienx, maaih deix se oix mangc ndau wuov ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Aengx maaih deix Yesu ganh gorngv, mbuo lorz yie se mv zeiz weic haaix diuc, weic mbuo nyanc njuov yaac maaih nyei oc. Hnangv naaiv nor, dongh mv deix buo nyungc mienh fai buo nzangc mienh hnangv daaih, mv gunv zinh ndaangc ih jaax hnoi yaac daaih maaih mv nyungc mienh nyei liuz nor, mv nzunc yaac fih hnangv nyei oc. Yesu yiem naaiv maaih mienh camv nyei daaih lorz ninh. Liuz lengc jeiv nyei maaih dauh ndau wuov Ging-Sou gorngv zoux domh jien yaac daaih lorz ninh. Mv dauh jien daaih lorz ninh se weic zuqc ninh nyei sieqv butv baengc kouv haic, hniev haic liuz, ninh cingx daaih daaih lorz liuz, ninh oix daaih jouh Yesu tengx ninh sieqv oc, fai njoux ninh sieqv nyei maengc. Ninh se daaih daaih liuz, Ging-Sou gorngv daaih taux nyei ziangh hoc ninh yietv buatc Yesu hnangv, ninh ziouc za'gengh mbaapv njiec ga'ndiev ndau mingh ziouc mbaapv taux Yesu nyei za'hlen liuz tov Yesu tengx ninh zorc ninh sieqv nyei baengc oc. Gorngv setv liuz, Yesu ziouc za'gengh haaix jangx gan jienv ninh mingh aqv. Liuz yaac mv daan ninh ganh hnangv oc, aengx caux jienv mienh camv nyei gan jienv mingh nyei hnangv daaih. Mv dauh baeng fai mv dauh jien yaac maaih, ndau wuov ninh cin-hlen mienh yaac fih hnangv nyei, caux jienv ninh daaih liuz naaic aengx gan jienv Yesu mingh oc. Zeiz nyei, se gorngv hnangv dongh muangx gorngv nor, jangx ninh doqc taux naaiv Yie Latv nyei sieqv nor oc. Liuz nor, mv dauh jien naaiv ninh yaac benx dauh zoux hlo nyei mienh, yaac benx wuov Yiutai Mienh, yaac goux naaiv Yiutai Mienh nyei jiu-baang fai leiz-baaix dorngh oc. Ninh heuc synagogue. Liuz nor ninh tengx benx liuc leiz sic, liuc leiz wuov jaa-dingh jaa-dorngx nyungc-nyungc wuov ninh se maaih buonc nyei naaic. Liuc leiz, maaih norm hnoi nor ninh nyei sieqv butv baengc daaih yaac za'gengh ndortv maengc mingh. Ninh jangx zuqc Yesu, jangx taux Yesu haih wuov hnangv jangx gorngv janx-daic yaac heuc duqv nangh orqc. Liuz nor ninh ziouc mingh tov Yesu, mingh taux ninh za'gengh nyiemc faix nyei mbaapv njiec eix leiz se ninh tongx nimc Yesu. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv se gorngv ninh mbuo benx maaih buonc Yiutai Mienh naaiv, ninh mbuo maaih buonc zoux hlo nyei mienh hnangv Faa^laa^si fai hnangv naaiv maaih buonc nyei naaiv jiu-baang, yiem Yiutai Mienh sienx nyei loz-leiz nyei jiu-baang naaiv, ninh mbuo mv sienx Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn orqc. Ninh mbuo sienx Yesu benx douc waac mienh. Ninh mbuo maaih deix gorngv sienx Yesu duqv gorngv nqemh Yesu zunh jaav leiz. Mv baac meih mangc wuov dauh naaiv jien naaiv ninh za'gengh zoux hlo nyei mienh nor, ninh za'gengh maaih nyiemc faix nyei hnyouv. Ninh daaih lorz Yesu weic zuqc oix bangc kaux Yesu tengx ninh nyei sieqv zorc baengc nor orqc. Ninh nor ninh buatc za'gengh butv baengc kouv nyei, ninh gengh mingh taux tov naaiv. Mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv hnangv mbuo zoux maa nyei mienh fai zoux die nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv butv baengc hnangv naaiv, naaiv mbuo yaac bieqc hnyouv nyei. Maaih deix naaic mbuo haiz za'gengh haiz mv maaih dorngx kaux aqv. Yaac haiz za'gengh kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Mbuo mangc mbuo fu'jueiv butv baengc mbei mbei wuov bueix juov gengh daic aqv. Naaiv mbuo za'gengh haiz mouc jeiz noic horh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic haiz za'gengh porqv nzengc mbuo nyei hnyouv. Weic hnangv naaiv naaic mbuo mv jangx zuqc gorngv oix zuqc longc sienx fim, mv baac mbuo duqv maaih sienx fim yaac weic zuqc hnangv haaix nor, haaix nyungc jauv yaac jomc nzengc aqv orqc. Ninh naaiv gengh taux wuov hnangv nor gorngv douz buov zaux nyei ziangh hoc aqv. Ninh hnangv naaic bun wuov dauh zoux jien nyei mienh, zoux hlo nyei mienh mingh taux za'gengh tov Yesu za'gengh, yie mangc gaax nor ninh nyei hmien lo haaix hmien mueic naaic za'gengh nyiemv fai wuom-mueic duqv laanh laanh nyei orqc. M'jangc dorn nungx oix nyiemv mv baac za'baav wuom-mueic duqv laanh laanh nyei. Fai ninh zoux nyei jauv naaic bun Yesu gorqv-jaang gorngv naaiv jiepv sic oix zuqc mingh aqv, mv baac maaih ziex bung nyei mienh daaih mbengx daaih, yaac zeiz nyei hnangv m'jangc dongh muangx yaac duqv gorngv taux deix neqv taux deix nyei. Mienh daaih naaic, Yesu daaih ninh zunh kuv fienx bun mienh duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo baamh mienh maaih mangc naaiv Ging-Sou naaiv mv zeiz kungx gorngv ninh mbuo hnangv orqc, mbuo yaac zeiz orqc. Ih jaax hnoi yaac zeiz mbuo daaih lorz Yesu naaic maaih deix naaic da'hnangv deix mienh naaiv daaih weic duqv nyanc njuov, weic duqv baengc longx, weic duqv muangx gouv fai weic duqv buatc mbuoqc horngh sic maaih ziex nyungc. Ih jaax hnoi maaih deix meih mbuo sienx Yesu yaac da'hnangv deix mienh nor mbengx jienv daaih bieqc leiz-baaix dorngh, mbengx jienv daaih caangv daaih sienx Yesu, mv baac mbuo oix guangc mienv. Weic zuqc mienv hoic haic meih mbuo. Meih mbuo oix, mv zeiz kungx oix guangc mienv hnangv. Maaih deix mbuo duqv oix biaux mbuo mienh muoz doic, maaih mienh zoux sic daaih bun mbuo haiz mv buangv hnyouv. Ninh hiuv duqv nor zoux hnangv naaic guangc mienv aqv, lueic mv zaangc aqv, mbuo mienh muoz yaac mv hnamv mbuo, mbuo ganh nyei gorx yaac mv hnamv mbuo. Maaih deix se guangc mienv weic zuqc maaih baengc daaih hoic ninh mbuo gorngv mienv orqc hnangv naaic. Liuz maaih deix naaiv mbuo sienx Yesu se weic zuqc buatc caux Yesu mienh se buatc ninh mbuo gauh hnamv fai, ninh mbuo gauh horh kix fai, gauh horh norh fai, maaih deix buatc ninh mbuo haih tengx mienh fai, weic duqv minc zinh nyei jauv yaac fih hnangv nyei, da'hnangv deix mienh duqv njuov nyanc fai duqv deix baav hnangv zinh ndaangc ninh mbuo sienx nor, maaih janx bun ga'naaiv nyungc horngh yiem biauv nyei jaa-dingh jaa-dorngx, janx naaic bun mbuo yiem wuov mbong hlang, yiem wuov mbong hlang nyei mienh daaih nyeic guoqv naaiv ninh mbuo janx yiem mv bung nyei janx naaic bun wuov hnangv mbuo nyei, mbuo mv maaih eiv yaac bun eiv, mbuo mv maaih dieh bun dieh, mv maaih dangx yaac bun dangx. Haaix nyungc mbuo qiemx zuqc ninh bun. Mbuo ih jaax hnoi mbuo mv baac maaih mbuo nyei hnangv naaiv sienx, mbuo mv zeiz mangc ninh mbuo gorngv, O, naaiv deix mienh naaiv yiem Ging-Sou naaiv, ninh mbuo sienx Ziouv naaic duqv baengc longx, mv baac mbuo zuqc zaah gaax mbuo ganh oc, mbuo gengh zien sienx Ziouv naaic weic duqv yietc liuz nyei maengc fai, fai weic duqv minc zinh nyei ga'naaiv oc. Ninh naaiv ninh gorngv nor maaih ziex dangv ziex horngh nyei, gorngv taux dauh sieqv, gorngv taux mienh daaih mbengx jienv Yesu, hnangv naaic mienh daaih camv jienv daaih, daaih mbengx jienv, daaih buatc Yesu, oix hluo Yesu, oix mangc Yesu, oix muangx Yesu hnangv naaic oc. Ih jaax hnoi mbuo yaac maaih nyungc mienh nyei oc hnangv naaic. Cingx gorngv taux maaih deix daaih se weic duqv ga'naaiv nor, maaih deix ninh mbuo za'gengh gorngv, Aav, se gorngv yie mbuo sienx Yesu, yie mbuo nyei baengc longx nor, yie mbuo yaac jienv mbuo sienx aqv. Maaih deix yaac gorngv, Aav, ziemx kouv ga'naaiv haic, se gorngv mbuo laengz fungx yie mbuo fu'jueiv doqc sou nor, yie mbuo caux jienv mbuo sienx. Maaih deix yaac hnangv mbuo zinh ndaangc za'gengh ga'naaiv lui-houx gengh mv maaih nyei, yietc laanh mienh nziex maaih yiemc i yiemc hnangv oc, dorng dauh dorng mueiz nziex duqv yiemc, mv zeiz gorngv siang-ga'naaiv benx loz-ga'naaiv, mv baac mbuo se funx siang-ga'naaiv nor maah. Hnangv naaic maaih deix ninh mbuo mingh zunh kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo yaac dorh jienv deix ga'naaiv mingh bun, dorh mbuo nyei lui-houx fai ga'naaiv longc fai nyaah zorqv nyaah ndie nzungx nqorngv ga'naaiv lo haaix, fu'jueiv jiuv nziaauc ga'naaiv naaic dorh jienv mingh bun nor. Da'baav mienh mv zeiz gorngv jiex hnyouv oix sienx mv baac duqv ga'naaiv nyei nor se la'guaih gan jienv ninh mingh nyei aqv. Mv baac ndo nyei dorngx ninh caux liouh jienv ninh mingh loh Ziouv nyei, ninh mbuo mv gaengh koi. Hnangv nor yaac maaih nyei mv baac meih nyei hnyouv hnangv deix nor sienx, meih hnangv haaix nor daaih meih daaih duqv wuov nyungc nyei aqv. Se gorngv meih oix daaih mangc meih yaac duqv buatc, meih oix daaih nyanc njuov meih yaac maaih ziangh hoc dongh ninh nyei uix nyei ziangh hoc meih yaac duqv nyanc nyei. Mv baac maaih mbu'ziex dauh za'gengh daaih liuz oix duqv Yesu nyei qaqv oc. Zanc mbuo mangc dauh Yaailapv naaic ninh benx gunv ndo waac wuic dorngh nyei mienh, bun cing gorngv ninh benx zoux hlo nyei mienh. Mv baac norm hoc naaiv ninh mv longc ninh mengh dauh, ninh mv longc ninh nyei hmien, ninh mv longc ninh nyei ga'naaiv kuv mengh aqv. Gorngv yie zoux domh baeng nyei, mbuo daaih maaih mbu'ziex mbu'ziex norm hleix, maaih mbu'ziex mbu'ziex kang nyei ndongc haaix nyei hlang naaic ninh mv funx aqv. Ninh funx gorngv ninh nyei sieqv nyei maengc weic zuqc Ging-Sou naaic ganh buonv yaac gorngv taux ninh nyei sieqv ndoqc, bun cing gorngv ninh maaih naaiv nduqc dauh sieqv hnangv. Se gorngv dauh sieqv yietv daic se daaih zuqc nzengc hnangv nor, maaih mbuo mv maaih fu'jueiv yaac mv maaih guanh bun zoux ninh wuov douc aqv nor. Ninh gorngv taux butv baengc hniev nyei oix daic haic aqv, haaix jangx kouv gorx zungv siangx, haaix jangx mv haih bungx wuov naaic gorngv ninh sieqv za'gengh haih nangh fai haih longx daaih. Weic naaiv ninh mingh taux Ging-Sou gorngv ninh mbaapv njiec, mbuo yietv mangc taux gorngv zoux domh mienh nyei mienh aah, mbuo nyei sienx fim mbuo qiemx zuqc nyei jauv naaic ziex nzunc fu'jueiv mv hiuv lorqc gorngv domh mienh ndongc haaix kouv. Domh mienh hnangv deix nor mingh tov, hnangv deix nor mingh nyanc, hnangv deix nor mingh jouh naaic mbuo mv hiuv. Mbuo kungx hiuv duqv dongh wuov mbuo yietv duqv daaih wuov norm hoc hnangv, mv baac ndaamv-jauv dongh wuov zuqc buangh kouv, buangh nyeiv nyei ziangh hoc, buangh bangc nyei ziangh hoc domh mienh zoux. Naaiv mbuo yietv mangc naaiv mbuo ziouc buatc taux gorngv domh mienh hnamv fu'jueiv se hnangv haaix nor hnamv. Naaiv zoux die aengx benx m'jangc dorn, aengx zoux jien nyei mienh, zoux ndau waac yietc dauh weih maaih mengh hoc nyei mienh aqv, maaih mengh dauh longx nyei. Mv baac ninh daaih taux ninh mbaapv njiec Yesu zoux hlen bun cing gorngv, norm hoc naaiv ninh mv longc haaix nyungc aqv, haaix nyungc yaac mv jienv, mv maaih haaix nyungc jienv longc, ndau waac ninh nyei sieqv se sieqv ndoqc nyei maengc gauh jienv jiex. Ninh cingx daaih muonz guangc nzengc ninh nyei ningv, muonz guangc nzengc ninh mengh dauh, ninh mengh hoc. Liuz ninh za'gengh norm hoc naaiv kungx qiemx zuqc Yesu tengx dangh ninh sieqv duqv maengc cuotv daaih hnangv, ganh nyungc naaic ninh mv gunv aqv. Naaiv se mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mv gunv zoux diex zoux maac, mbuo maaih haaix nyungc hnyouv, mbuo qiemx zuqc qaqv fai qiemx zuqc Ziouv korv-lienh nyei ziangh hoc fai mbuo yietv buangh zuqc hnyouv kouv naanc, mbuo qiemx zuqc deic-bung mienh tengx mbuo fai naaic, mbuo naaic za'gengh hoz jienv hmien mingh aqv, za'gengh diev jienv ziex nyungc nyei mbuo, diev jienv jiex daaih mbuo zoux saeng hnangv daaih mbuo mv zoux nyungc sic. Mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv yaac mbuo mv haih zoux nyungc sic, mv baac mbuo yietv mangc taux naaiv mbuo ziouc buatc zoux die nyei mienh hnamv fu'jueiv oc, ninh mbuo za'gengh hnamv. Liuz nor ninh mbuo zoux nyei jauv naaic ninh mbuo za'gengh mv mangc haaix nyungc, kungx mangc jienv fu'jueiv nyei maengc hov hnangv. Weic naaiv Yesu ziouc gan jienv ninh mingh aqv. Mv baac mv zeiz daan Yesu ganh, yaac mv daan mv dauh jien hnangv, aengx maaih mienh camv nyei mbengx jienv mingh. Hnangv naaic mv deix mienh camv nyei mienh se mv zeiz norm hoc maaih hnangv, ih zanc mbuo mv hoc yaac maaih nyei oc. Dongh nyungc mienh doix jang mbuo gorngv jiex daaih, maaih ziex nzangc ziex hoc mienh dongh mbuo oix daaih mv baac ninh mbuo mouz deic mv fih hnangv. Mbuo duqv maaih deix mienh daaih huing jienv mangc gorngv, o, mbuo mangc gaax dauh gunv ndau waac wuic dorngh nyei mienh yaac haih hnangv nor zoux nyei naaic, ninh mv nyaiv gorngv naaic, ninh mv hnamv haaix nyungc gorngv naaic, mbuo hnangv daaih haih zoux aengx mbaapv njiec zoux hlen, mv zeiz gorngv mingh taux nanv buoz fai mingh tov ganh nyungc. Hnangv nor zoux mbuo yietv mangc gaax naaiv mbuo ziouc buatc gorngv hnamv fu'jueiv wuov diuc hnyouv naaic za'gengh zien nyei yiem waac zoux domh mienh nyei hnyouv. Zoux domh mienh nyei hnyouv naaic yietv hnamv liuz fu'jueiv nor, da'faanh haaix nyungc mbuo haih tiuv duqv fu'jueiv nyei maengc nzunc mbuo laengz tiuv nzengc oc. Mbuo yietv mangc taux norm dorngx, mangc mv nqanx fai mv douc nor mbuo ziouc buatc mv dauh zoux die mienh zoux nyei sic, ninh jouh nyei jauv, aengx caux jienv Yesu yaac laengz gan jienv ninh mingh oc. Yiem ganh yiemc naaiv zungv gorngv ninh nyei sieqv daic aqv. Mv baac yiem naaiv nor gorngv ninh butv baengc hniev oix daic haic aqv. Yesu ninh gorngv setv hnangv, Yesu ziouc za'gengh gan jienv ninh mingh oc. Mbuo buatc Yesu ninh mv mangc haaix nyungc, ninh yaac mv gorngv haaix nyungc camv. Ninh yietv haiz cuotv gorngv maaih mienh qiemx zuqc ninh tengx, ninh ziouc za'gengh liemh zeih sin sin daaih gengh gan jienv wuov dauh mingh aqv. Mbuo buatc haiz gorngv Yesu nyei hnyouv se benx ndau waac mv nqemh mienh yaac mv gorngv waac-muonc nyei mienh. Mienh qiemx zuqc mbuo tengx haaix nyungc, mbuo ziouc za'gengh mangc jienv wuov norm dorngx tengx aqv. Naaiv dongh mbuo sienx kaux wuov dauh Ziouv oc, liuz aengx caux wuov dauh zoux die nyei mienh nyei hnyouv. Ninh nyei hnyouv naaic mv zeiz gorngv, o, yie mingh tov gaax Yesu, m'nziex ninh haih zorc nyei saa, se gorngv ninh mingh taux maan fai ken ninh jiez sin daaih, m'nziex ninh hnangv nor, ninh mv gorngv taux naaiv. Ninh gorngv, tov mingh maan jienv ninh njoux cuotv ninh nyei maengc. Bun cing gorngv ninh sienx dingc gorngv da'faanh duqv Yesu taux ninh sieqv wuov nor, ninh sieqv hnangv haaix yaac haih nangh daaih fai haih longx daaih wuov nyungc oc. Naaiv benx zoux die mienh nyei sienx fim aengx caux Yesu ganh nyei hnamv, dongh ninh hnamv mienh liuz, mienh qiemx zuqc nyei jauv naaic ninh mv zeiz hnangv mbuo mienh nor. Mv duqv mienh daaih jouh mbuo nor, mbuo deix lorz naaiv gorngv lorz wuov gorngv, deix lorz zoux naaiv zorqv deix ziangh hoc, zoux wuov zorqv deix ziangh hoc. Se mv zeiz aqv. Mbuo mv dauh Ziouv ninh gengh maaih hnyouv hnamv mbuo, liuz ninh yaac maaih hnyouv oix tengx mbuo. Ninh tengx nyei naaic ninh mv lorz haaix nyungc daaih laanh fai mv lorz haaix nyungc daaih ciev yien gorngv yietc nyungc, ninh za'gengh gan jienv mingh aqv. Mbuo mangc gorngv Ziouv nyei hnyouv caux mv dauh Yaac^latv nyei hnyouv oc. Liuz nor mangc gaax mbuo aengx mangc diqv dien oc, mingh mangc mingh wuov douc yiem wuov 25 mingh taux 28 aqv. Tov cing tengx doqc dangh deix ziex yiemc oc. Mangc 25 oc, mbuo mangc jienv mingh naaiv Gong-Zoh, mingh Maako oc, da'hmz zaang 25 oc. Maaih dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv duqv 12 hnyangx hoic ninh kouv haic, lorz ndie-sai camv nyei zorc, zungv zaaux nzengc ninh nyei nyaanh, baengc yaac maiv heng jienv njiec, zungv jaa hniev. Wuov dauh m'sieqv dorn haiz mienh gorngv jiex Yesu nyei jauv, ninh ziouc mbengx jienv oc, ninh mbengx jienv bieqc wuov guanh mienh. Ninh mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang, hluo Yesu nyei lui, yaac yiem hnyouv hnamv, Da'faanh yie hluo zuqc ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Mbuo mangc gaax, a'jang jiez gorn mbuo buatc gorngv maaih dauh jien nyei sieqv butv baengc kouv haic, zungv oix dangx qiex. Yesu ziouc zuqc liemh zeih gan jienv mingh. Mv baac ninh ziouc gorngv liemh zeih gan jienv mingh ziouc gan jienv mingh liuz mv bun haaix nyungc torngv ninh jauv oc. Yiem yiem ziouc maaih dauh m'sieqv dorn dongh waac mbuo zungv haiz mienh gorngv jiex, ninh yaac mv daaih mbuox ndaangc mbuo gorngv, O, dangh yie mingh buangh daaih meih oc, meih tengx yie zorc yie ndaangc, ninh daaih maaih mingh lorz wuov dauh sieqv, ninh yaac mv gorngv. Yie yiem ninh ganh cam bieqc daaih fai nzemx bieqc daaih. Haaix jangx Yesu maaih ziangx ninh mouz deic gorngv ninh mingh tengx wuov dauh sieqv, dongh wuov butv baengc hniev wuov dauh. Mv baac ndaamv-jauv yie yiem aengx maaih dauh m'sieqv dorn daaih. Mv dauh m'sieqv dorn zungv yie haaix daaih mbuo mv hiuv, mv baac mbuo buatc gorngv maaih mienh mbengx jienv daaih camv nyei nor, mv dauh m'sieqv dorn daaih yiem guanh mienh nyei naaic. Dauh m'sieqv dorn butv baengc hlutv, hnamv daaih cing nor gaengh benx jiex. Yie nor, haaix jangx yie duqv jiex nyei mv zeiz za'gengh hlutv, mv baac ninh hnangv nor gorngv benx m'sieqv dorn yaac maiv zeiz nyei. Liuz ninh mv baac maaih diqv dien, diqv dien hnangv nor daaih liuz maaih linh maaih louc nyei biei biaa hnoi fai yietc norm leiz-baaix ziouc za'gengh mau, za'gengh haiz kouv, ga'sie buoz-zaux nyuoqc nyuoqc nyei, za'gengh maiv maaih qaqv. Mv maaih qaqv ga'zoux hnyouv yaac cau buoz cau zaux, cau mv dongz, za'gengh haiz kouv nyei. Yie hnamv daaih mbuo m'sieqv dorn mienh jiex daaih butv baengc hlutv nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix kouv. Naaiv ninh butv daaih yaac mv zeiz gorngv butv i ziex hnyangx fai yietc norm leiz-baaix i hlaax nyieqc oc. Ging-Sou gorngv ninh butv 12 hnyangx naaic za'gengh zengv lauh nyei baengc gox nyei, baengc lauh haic nor. Ninh kouv haic liuz, mv zeiz gorngv kouv liuz ninh yiem biauv diev hnangv. Ninh mingh lorz ndie-sai lo haaix oc, maaih ganh buonv sou gorngv ninh mingh lorz dongh wuov longx jiex nyei ndie-sai, zorqv nyaah zungv zaaux njang nzengc, mv baac ninh baengc zungv longx. Weic naaiv ninh za'gengh kouv haic. Mv dauh m'sieqv dorn ninh yaac haiz cuotv gorngv Yesu daaih diuh jauv, gan diuh jauv mingh Yaac^latv nyei biauv, ninh ziouc mbengx jienv daaih. Ninh mbengx caux wuov guanh mienh ziangh guanh nyei mbengx jienv daaih. Weic haaix diuc ninh mbengx? Ging-Sou gorngv ninh nyei hnyouv naaic yiem hnyouv hnamv gorngv, Da'faanh yie mbuo duqv zuqc ninh nyei lui hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Naaiv bun cing gorngv ninh haiz Yesu nyei jauv, haiz Yesu nyei jauv-louc camv aqv, lauh aqv. Haiz taux ninh ganh nyei sienx fim zungv jiez gorn njiec nzungh daaih ndo aqv. Liuz ninh hiuv duqv gorngv, Da'faanh yie sienx gorngv yie mingh mbuo duqv zuqc ninh nyei lui nor, yie nyei baengc ziouc longx. Mv zeiz gorngv nziex mbuo zuqc lui liuz nziex aav dangh dingh fai maaih maanc zienc jienv njiec fai maaih maanc heng jienv mingh. Ninh mv gorngv oc. Mbuo zuqc nor ninh baengc ziouc longx nor, bun cing gorngv mv dauh m'sieqv dorn nyei sienx fim naaic za'gengh wuonv, za'gengh dingc gorngv. Liuz ninh ndongc haaix baac, hnangv haaix baac mbuo mienh gorngv nangh daic waac ih hnoi yie zuqc mingh mbuo taux duqv Yesu nyei lui nyei, ndongc haaix zuqc mingh muoqv dangh weic zuqc nyei baengc ziouc haih longx oc, nyungc wuov oc. Mbuo mangc nor maaih deix mbuo mangc duqv cuotv nyei gorngv, mbuo hnamv daaih mv dauh auv fai m'sieqv dorn ninh za'gengh zuov Yesu daaih hnangv dongh muangx gorngv nor, ninh dungv haiz taux gorngv maaih yietc dauh mienh nyei naaiv lungh ndiev fai naaiv baamh gen haih zorc duqv baengc longx, mv zeiz hnangv ndie-sai naaiv longc ndie mv baac longc buoz hluo fai longc waac gorngv fai oc, ninh daaih hiuv duqv nyei. Ninh hnamv daaih ninh dungv zuov jienv taux norm bouc, zuov jienv taux norm hnoi oc. Ninh taux wuov ninh gengh mbengx jienv mingh liuz, hnangv gorngv mbuo benx baengc hlutv nyei mienh naaiv, hnamv daaih meih mbuo muangx nyei mienh maaih dauh baav duqv buangh jiex fai oc hnangv naaic. Ninh nor mbuo dungv zuqc butv baengc hlutv. Maaih deix mbuo benx m'sieqv dorn benx yietc hlaax yietc hlaax nyei sin yienc naaic, mbuo ganh haiz wuov sin mv fong yongh, mbuo ganh haiz mbuo naaic la'zaav nyei oc, la'zaav nyei lengc jeiv nyei loz-hnoi naaic dungv maaih haaix nyungc longc la'haaix naaic. Ninh ganh, mbuo ganh haiz hlopv nyei, mbuo yaac daaih mv fiou-zengv aqv. Ndongc haaix oix zoux fiou-zengv, loz-hnoi mbuo yaac daaih maiv nyungc longc. Nor mbuo nzengc wuov, mbuo za'gengh mv zeiz wuov ndaang nyei mienh orqc, zueiz nyei. Mingh taux naaic ninh yaac gengh nzunc baav dungv gengh zuov jienv mienh mingh, duqv wuov deix duqv mingh nzunc ninh ganh mbengx jienv mingh mangc ninh hnamv nyei jauv naaic, mangc naaic ninh za'gengh haiz jomc jauv aqv. Za'gengh zinh ndaangc duqv maaih nyaanh mbu'haaix mbuo yaac mv hiuv, mv baac ninh za'gengh zorqv ninh nyaanh naaic zaux nzengc nyei zanc za'gengh jomc jauv aqv. Ninh nyei sin ninh yaac mv maaih qaqv aqv. Weic zuqc mbuo hlutv naaic, mbuo hlutv mbuo nyei nziaamv-siqv naaic, mbuo mv maaih qaqv. Mbuo nyei nziaamv naaic tengx dorh, mbuo nyei nziaamv naaic benx wuov lai-hnaangx bun mbuo nyei nqorngv-famv, bun mbuo nyei sin orqc, hnangv lai-hnaangx maaih mueiz nyei jauv. Meih mv maaih nziaamv naaic, da'hnangv mbuo nyei sin mv duqv nyanc hnaangx nor mau orqc, hnangv naaic. Ninh mangc daaih ninh daaih mv maaih qaqv ngoi yangh nyei nyeic nyei fai? Mv baac ninh mbengx jienv mingh, maaih mbu'ziex qaqv ninh mbengx jienv mingh taux ninh, ninh mv zeiz hluo mba'dauh, ninh mv zeiz hluo buoz, ninh mv zeiz hluo haaix nyungc, ninh gengh mingh hluo dauh nyei lui-jieqv orqc. Loz-hnoi wuov ninh mbuo zuqv nyei lui, Yiutai Mienh zuqv lui naaic, zuqv gu'nyuoz ganh maaih yiemc ga'nyiec, maaih yiemc wuov lui orqc, lui-ndaauv orqc, sai jienv jaaiv wuov orqc. Ninh gengh mingh hluo ga'nyiec wuov yiemc wuov, gengh hluo ninh nyei juoqv hnangv nyei. Gengh hnamv taux gengh ndongc haaix nyei buoz naaic gengh mingh nuqv taux nor za'gengh duqv njoux aqv. Ninh nyei sienx fim, ninh nyei hnyouv hnamv nyei jauv naaic za'gengh buangv nzengc. Ninh maaih nyei ndaauh kaux dorngx, ninh haiz gengh maiv nyungc gengh jomc jauv naaiv, mbuo mv hluo naaiv mbuo gengh mangc jienv mbuo daic aqv. Hnangv naaic, ninh gengh mingh taux gengh oix hluo hnangv ninh hnyouv hnangv naaic hnamv hnangv, benx sienx fim, wuonv haic nyei sienx fim orqc. Naaiv ninh gorngv sienx Ziouv, ninh gorngv benx Yesu mienh, ninh dungv zeiz naaiv gengh haiz hnangv gorngv haiz Yesu maaih, ninh maaih naaiv maaih qaqv maaih lingc haih zorc baengc longx hnangv. Ninh za'gengh oix mingh hluo taux ndongc haaix gengh oix nyorng jienv mingh hluo taux nyei. Mienh ndongc naaiv camv mv baac ninh daaih mv gunv aqv. Ninh gengh mingh yietv, mingh oix mingh hluo Yesu hnangv nyei orqc, duqv baengc longx. Maaih deix mbuo mienh muoz-doic aac, maaih deix mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Maaih deix mbuo mv zeiz baengc, maaih deix mbuo yaac mv zeiz maaih wuov haaix nyungc, mv baac maaih nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaic, mv baac mbuo za'gengh haiz gengh feix duqv Yesu daaih tengx dangh mbuo, gengh feix duqv Ziouv daaih gengh bun ninh nyei lingc njiec daaih gengh seng dangh mbuo. Mbuo maaih nyungc jauv naaiv mbuo ganh longc hnyouv nyei jouh Ziouv. Weic zuqc naaiv Yesu ninh maaih jienv yietc diuc jauv mingh orqc, ninh duqv mangc jienv mingh wuov nyei latv nyei biauv mingh tengx nyei latv zorc ninh nyei sieqv nyei baengc. Ninh duqv mangc ziangx nyei mingh, ninh duqv maaih jienv mouz deic nyei, mv baac mv dauh naaiv ninh guaih yiem ga'hlen daaih aqv. Maaih deix mbuo naaiv, mbuo mv zeiz dongh hnangv nyei latv nyei sieqv, dongh zuov jienv Yesu orqc daaih hluo mbuo, mv baac mbuo benx ga'hlen nyei mienh, mbuo gengh, ninh jiex diuh jauv nor yie gengh oix dangv jienv mingh gengh hluo orqc. Maaih deix mbuo nyei maengc naaiv gorngv maaih mienh daux gaux maaih domh sienx fim mbuo naaic fu'jueiv, hnangv gorngv fu'jueiv mienh hnangv, mbuo yaac mv zeiz zoux fin-saeng, mbuo yaac mv zeiz zoux haaix nyungc njaaux Ging-Sou nyei mienh, mv baac Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc domh fin-saeng, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc hnangv gorngv jiu-baang nyei mienh gox. Mbuo jouh Ziouv longc hnyouv jouh hnangv Ziouv muangx haiz mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv tengx mbuo hnangv dauh janx-muangz naaiv, mv zeiz maaih mengh dauh nyei mienh yaac dungv funx, mv zic zinh yaac funx la'zaav nyei mienh. Mv baac mangc gaax ninh, ninh mv gunv gorngv hnangv mbuo yaac mv zeiz dorh wuov yaac latv daaih daanh orqc. Mbuo yaac hiuv nyei, ninh yaac gorngv naaiv ninh goux wuic nyei mienh, ninh maaih mengh dauh mengh hoc nyei Yiutai Mienh. Mv dauh naaiv duqv nyungc janx mbuo dungv hiuv, ninh yaac dungv maiv mbuox. Fungc gorngv janx-muangz maaih dauh sieqv dorn hnangv, nza'baav dungv zeiz Yiutai Mienh, maaih deix ga'nyiec nyei mienh ganh fingx duqv heuc janx wuov fingx. Mv baac meih mangc gaax ninh, ninh maaih sienx fim hnangv, ninh za'gengh tov hnangv, ninh za'gengh longc hnyouv hnamv hnangv, za'gengh oix duqv hnangv. Naaiv benx yietc nyungc sienx fim wuonv haic yiem mbuo maengc dongh mbuo dauh dauh qiemx zuqc maaih orqc. Hnangv naaic mbuo mv zuqc gorngv, tov domh fin-saeng daux gaux, meih zoux nyei fin-saeng die, yie tov fin-saeng die tengx daux gaux gauh lingh. O, Ziouv mv mangc mbuo nyei mengh, Ziouv mv mangc mbuo nyei gong, Ziouv mv mangc haaix nyungc. Ziouv yaac mv mangc meih nyei wuov zoux gong nyei wuov mengh dauh orqc. Mv zeiz mengh mbuo nyei mengh, maaih mbuo ganh nyei mengh, maaih mengh dauh duqv zoux gong wuov orqc. Yie zoux fin-saeng, yie zoux yietc dauh wuov zunh doz mienh fai hnangv naaiv, ninh mv mangc mbuo nyei mengh, ninh mv mangc mbuo nyei mengh dauh, ninh mv mangc mbuo nyei gong, ninh mv mangc haaix nyungc, ninh mv mangc meih benx mienh benx mienh, meih zaangc horngh fai haac horngh, ninh mangc mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic, meih mbuo haaix dauh gengh maaih nyungc hnyouv hnangv naaiv sieqv dorn nyouh nyei hnyouv naaiv, hnangv dauh sieqv dorn naaiv, Ziouv tengx meih mbuo, meih mbuo mv zuqc zuov haaix dauh hlo nyei mienh daaih zuqc tengx meih mbuo daux gaux liuz gauh lingh orqc. Meih mbuo nyei sienx fim tengx meih mbuo, tengx meih mbuo nyei daux gaux naaic lingh orqc. Hnangv naaic. Liuz se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv dauh sieqv dorn nor, nzunc baav naaic mbuo ganh mangc piex mbuo ganh naaic, mbuo ganh zorqv mbuo ganh zapv duqv aiv jiex ndaangc. Se gorngv hnangv cing gorngv jangx gorngv taux mbuo gorngv mbuo sieqv dorn mienh naaic, mbuo benx sin njiec nyei ziangh hoc, mbuo ganh haiz mau, mbuo ganh haiz mbuo leih hlopv. Liuz hoqc baeqc mbuo zungv nangc doic zuqv aqv, weic zuqc weic dangh ninh leih hlopv oc. Fai mingh haaix ndau lauh daaih mbuo muangx daaih daaih ninh zungv buangv wuov deix ga'naaiv nor, mbuo zungv maiv doic zueiz. Hnangv naaic nor, gorngv maaih mienh zueiz ndau hec mbuo jiex ndau sangx mienh mbuo maiv doic jiex nzunc hec ninh maaih nziaaux mbuo, weic zuqc nor mbuo gengh zueiz nzing nyei nyuoqc, ninh gengh maaih nyinv nyei, maaih nziaaux hlo nyei nor. Mv baac dangh sieqv dorn naaic, ninh kouv haic naaic, ninh kouv jiex ndaangc norm hoc naaiv, da'faanh ninh norqc jienv taux Yesu nyei zinh hlen naaiv, ninh hiuv duqv gorngv Yesu naaic maaih hnyouv korv-lienh mienh. Yesu naaic maaih domh qaqv haih zorc duqv longx. Liuz Yesu naaic mv nqemh mienh yaac mv gorngv doqc haaix dauh. Hnangv nor ninh hiuv duqv liuz ninh dingc hnyouv gorngv Ziouv naaic benx naaiv nyungc Ziouv nor, ninh ziouc mv zuqc gorngv, O, yie naaiv leih hlopv haic niaa, yie aengx benx sieqv dorn mienh aengx hnangv nor benx jienv baengh hutv naaic. Aav dangh mbuo mingh taux ga'hlen fatv naaic, ninh mbuo yietv haiz nziaaux ninh mbuo zunc mbuo fai? Hnangv zinh ndaangc mbuo hoqc wuov dauh sienx fim nyouh ga'nyei janx muangx oc, ninh daaih liuz, za'gengh mbuo se gorngv zunc ninh biaux nqoi, mv duqv bun ninh gan jienv mbuo daaih nor wuov. Se gorngv mienh hnangv nor zunc mbuo nor, mbuo aengx bun norm baengc yie hnamv daaih ninh mingh lorz ndie-sai naaic, ninh nyei mengh naaic yie hnamv daaih mienh hiuv nzengc gorngv daaih auv naaiv benx nyungc baengc aqv. Ninh nor, se gorngv mbuo mingh aav dangh ninh mbuo zunc mbuo fai ni, dorng zuangx gorngv meih dauh dorn meih hnangv naaic daaih naaic, ziouc hnyouv congx haic mienh camv mingh go deix. Mbuo mv hiuv oc. Mv baac mbuo buatc gorngv zoux zoux mbuo mienh naaic, se gorngv dauh baav mienh ziangh daaih maiv nangc ndaangc hietv fai maiv nangc hnangv mienh nor, yietv taux fatv naaic gorngv, Meih duqv daaih naaic fatv meih mingh go deix, naaiv domh fin-saeng yiem jienv naaiv zueiz haic. Nyanc hnaangx nor gorngv meih duqv daaih zueiz naaiv, meih mingh huaav duqv daaih mv benx, duqv bun mienh buatc meih. Mienh haih gorngv nyei, mv baac mv dauh janx-muangz naaic ninh mv jangx taux haaix nyungc nor, hoc naaiv ninh kungx jangx zuqc gorngv ninh oix longx hnangv. Ninh hnangv haaix ninh zuqc buangh dangh Yesu, mv zuqc caux Yesu nanv buoz, yaac mv zuqc tov Yesu tengx ninh. Weic zuqc ninh sienx gorngv Yesu nyei qaqv naaic yiem buangv nzengc Yesu nyei sin nor, da'faanh ninh duqv yietv huo dangh Yesu nyei lui-juoqv naaic ninh ziouc longx aqv. Ninh hnangv nor sienx, ninh ziouc daaih sienx fim naaic baeng jienv ninh daaih, dorh jienv ninh daaih liuz ninh ndongc haaix mau ndongc haaix kouv, mienh ndongc haaix camv ninh yaac mv gunv nor, hoc ninh mbenc jienv mingh, yie hnamv daaih ninh buoz naaic daaih za'ndaangc hnyaa jienv, hnyaa jienv mingh zunc jienv Yesu mingh. Da'faanh ninh nyei lui-jieqv yietv ndaix daaih taux nqa'haav nqaang, da'faanh yie yietv muoqv ninh yie ziouc longx. Ninh maaih haaix nyungc sienx fim aqv. Mbuo ih zanc naaiv se gorngv mbuo maaih haaix nyungc sienx fim nor, mbuo mv zuqc gorngv, O, ih zanc naaiv da'faanh duqv Yesu ziangh dauh daaih zueiz jienv ndau, yie duqv muoqv dangh ninh, yie za'gengh longx nzengc aqv. Mv zuqc Yesu ziangh dauh nyei daaih, weic zuqc Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx, Haaix dauh mv buatc yie mv baac sienx yie, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv. Mbuo se dongh yiem zuqc norm lungh ndiev nyei mienh. Mbuo mv buatc Yesu ziangh dauh nyei daaih zueiz jienv ndau bun mbuo mangc ninh, mv baac mbuo longc hnyouv, mbuo longc sienx fim nyei wuov nyungc qaqv, ninh haih mingh, haaix jangx haih mingh caux Yesu naaic, haaix jangx ninh haih mingh borqv jienv liuz haih laanh hiuv laanh wuov nyungc aqv. Hnangv naaic dauh janx-muangz mbuo buatc gorngv ninh se mv zeiz dongh Yesu oix mingh zorc wuov dauh mienh. Ninh yaac mv maaih haaix dauh daaih tengx tov Yesu. Ninh yaac mv maaih haaix dauh daaih gorngv gueic njiec daaih baaix tov meih zorc dangh nyei m'sieqv dorn fai nyei maa fai nyei sieqv fai mv maaih haaix dauh tengx ninh. Ninh ganh mbenc jienv daaih weic zuqc ninh qiemx zuqc hiuv duqv gorngv ninh oix baengc longx. Oix baengc longx nor tov sai-gorx mbuo yaac mv zeiz, tov hien mienh yaac mv zeiz, tov ziex dauh fin-saeng Faa^li^si mienh nduov camv oc, yaac leiz mienh yaac camv. Ninh mv jangx taux deix, ninh mangc jienv hungx jienv Yesu daaih hnangv. Mbuo buatc gorngv ninh mv zeiz zien-zien Yesu oix mingh zorc wuov dauh mienh, benx ndaamv-jauv camv bieqc daaih nyei baengc mienh hnangv. Mv baac ninh maaih sienx fim liuz ninh ziouc za'gengh ei jienv ninh sienx fim nyei jauv daaih. Mbuo buatc gorngv sienx fim mv zeiz kungx yiem hnyouv hnangv, oix zuqc cuotv daaih. Naaiv ninh hnyouv hnamv yaac zeiz, liuz ninh gorngv cuotv daaih yaac zeiz, liuz ninh ganh gorngv waac-ndoqc fai ninh hnamv nyei jauv se dongh mv deix waac, mv baac ninh mv zeiz gorngv daan hnamv fai zueiz jienv wuov, yiem wuov hnamv faaux hnamv njiec. Ninh za'gengh dongz sin gan jienv mingh oc, ninh za'gengh mingh. Ninh gorngv da'faanh ninh mbuo duqv zuqc Yesu nyei lui-juoqv nor, ninh baengc ziouc longx aqv. Naaiv ninh ganh dingc daaih oc, mv zeiz gorngv ninh naaic mienh, yaac mv zeiz gorngv Yesu gorngv, Meih daaih maah, meih daaih muoqv dangh yie nor meih longx aqv. Ninh ganh gorngv da'faanh ninh mbuo zuqc Yesu hnangv, ninh ziouc longx aqv. Mbuo zuqc Yesu nyei lui-juoqv se dongh wuov aiv jiex nyei dorngx, benx diqv dien yie yie dongh ga'ndiev ndau, dongh wuov zueiz njiec yaac torqv zuqc ndau nyei dorngx. Yie zueiz ndau mbuo nzepv daaih sortv buoz mbuo zoux nyungc mbuo corc longc deix lui aqv, mbuo mienh nyei lui mv baac maaih lui-siaa maaih deix lui-jieqv nyei. Yesu yaac hnangv nor, bun mbuo mangc wuov dauh janx-muangz ninh nyei sienx fim za'gengh hlo, caux ninh qiemx zuqc nyei jauv naaic za'gengh maaih qaqv liuz, za'naaic ken jienv dorh jienv ninh daaih mbengx jienv mienh camv mingh, fapv bieqc mbu'ndongx mingh. Mienh hnangv haaix gorngv yaac mv gunv aqv, mienh hnangv haaix nor zoux yaac baac, yie nyei mouz deic se yie mangc Yesu mingh hungx jienv mingh, yie duqv huo dangh Yesu nyei lui-juoqv yie ziouc longx. Mbuo ziouc buatc gorngv naaiv janx-muangz nyei sienx fim za'gengh zien nyei hlo, yaac za'gengh wuonv, yaac za'gengh dingc oc. Zeiz nyei, ninh dorh muangx mbuo mangc nor, mbuo meix beiv nor oc. Naaiv ninh maaih gouv longx nyei bun mbuo bun mbuo zaah, bun mbuo samx. Weic zuqc naaiv hnangv mbuo gorngv nor, naaiv mbuo se dauh dauh beiv hnangv, mbuo yaac hnangv gorngv nor, mv zeiz daanh naaiv Yaac Latv mv baac Yaac Latv naaic maaih mengh maaih hoc nyei mienh orqc. Ninh naaic ninh mingh caux Yesu gorngv orqc, hmien doix hmien gorngv. Mv baac wuov dauh janx-muangz naaiv ninh gorngv, O, yie zungv oix caux Yesu gorngv haaix nyungc, weic zuqc yie mv puix. Yie benx la'zaav nyei mienh, yie mv puix, yie benx sieqv dorn, yie yaac za'gengh, yie mv zuqc mingh buangh Yesu nyei, caux yie hmien doix hmien. Yie mingh hluo ninh lui-juotv dongh la'hlopv qiex nyei dorngx. Ninh yaac mv zuqc nanv yie buoz, ninh yaac mv zuqc jiuv yie. Yie gengh bingx jienv ninh yaac mv zuqc buatc yie, yie zungv oix bun ninh mangc yie. Yie gengh yiem nqa'haav nqaang hnangv. Ninh gorngv nqa'haav nqaang, yie gengh mv dungx bun ninh buatc yie, zungv haiz la'zaav gorx, haiz nyaiv gorx, haiz baaic gorx, yie ganh nyei hmien gorngv cuotv daaih mv baac weic zuqc yie qiemx zuqc, yie qiemx zuqc nyei baengc longx. Ninh gorngv yiem nqa'haav nqaang oix hluo dangh hnangv bung norm mbu'ndongx mingh hluo dangh ninh lui-juotv, dongh wuov la'zaav nyei wuov lui-juotv wuov, dongh wuov yangh jauv yangh hnangv dongh muangx gorngv nor, dongh wuov mbuo jiex jauv zoux hnyouv nie-mbung hlopv jiex nyei dorngx ninh mingh hluo naaic hnangv, zungv oix hluo gu'nguaaic mv deix orqc, mv dungx hluo ga'ndiev juotv wuov deix hnangv. Hluo naaic liuz longx hnyouv aqv. Mv zuqc maaih haaix nyungc, mv zuqc caux Yesu gorngv waac. Yesu yaac mv zuqc buatc yie, yie zungv oix bun Yesu buatc yie, yaac mv oix bun Yesu hluo yie. Yie gengh la'hlopv haic, gengh za'gengh oix duqv lorz baengc longx hnangv weic zuqc Ziouv ninh maaih qaqv maaih lingc, yie oix mingh hluo dangh hnangv. Ninh sienx fim naaic ninh oix ndongc haaix yaac mingh buatc dangh naaic, ninh gengh hluo dangh. Mv zeiz hluo mbuo nyei buoz, mv zeiz hluo Yesu nyei buoz, ninh nyei lui-juotv hnangv. Maaih deix mbuo nyei maengc naaiv mbuo qiemx zuqc gengh hluo Yesu nyei lui-juotv hnangv weic zuqc mbuo za'gengh haiz mv puix orqc. Zuiz naaic fih hnangv nyei. Meih zoux nyei zuiz, yie zoux nyei zuiz naaic, Ziouv mangc naaic fih hnangv nyei. Maiv dauh nyei zuiz gauh hlo, maiv dauh nyei zuiz gauh faix. Mv baac zuiz-zaeqv naaic ninh maaih hlo maaih faix. Maaih deix mbuo ganh ih jaax hnoi mbuo yaac buatc gorngv, O, yie za'gengh domh zuiz-mienh za'gengh zanc haic, za'gengh zinc haic, mv oix mingh sienx Ziouv fai, O, yie duqv nor sienx Yesu duqv haic, haiz mv gaamv, mv dungx nyaiv. Tiux jienv daaih, Ziouv Yesu haih guangc meih nyei zuiz nyei. Maaih deix mbuo yaac haiz, maaih deix mbuo yiem naaiv muangx nyei mienh mbuo hiuv duqv laanh baav hnangv naaic. Gorngv dauh mienh naaiv, sieqv dorn naaiv benx hienx auv nyei mienh fai m'jangc dorn naaiv benx buov in, la'zaav, la'hlopv, la'huv gueiv fai maaih haaix nyungc dongh meih mbuo haiz nor gorngv ninh mbuo mv zic, ninh mbuo zinc haic, zuqc orn hnyouv ninh mbuo orn hnangv dauh janx-muangz naaiv. Mbuo haiz mbuo mv puix lorqc, mv baac Ziouv naaic ninh mv mangc mbuo nyei dongh wuov minc zinh orqc, ninh mangc mbuo nyei hnyouv. Dauh dauh oix zuqc daaih lorz Yesu. Mv gunv meih mbuo nyei zuiz fai mv gunv meih mbuo nyei baengc fai mv gunv maaih haaix nyungc daaih hoic meih mbuo, zoux bun meih mbuo haiz za'gengh mv zic zinh yaac aav, mv baac mv dungx nqemh daaih lorz Yesu weic duqv yietc liuz nyei maengc hnangv naaic orqc. Mbuo mienh dauh dauh mienh zoux maaih mv dauh janx-muangz nyei hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx dauh, hiuv duqv Yesu benx dauh. Ninh mbuo mingh lorz Yesu naaic, mbuo nyei mouz deic se haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Maaih deix mbuo daaih lorz Yesu, maaih mienh naaic gaax, maaih zuqc haaix sienx Yesu laeh, naaic daaih niouv baaux niouv njiec, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mbuo mienh dauh dauh mienh zungv maaih zuiz. Se gorngv maaih zuiz yiem mbuo nyei sin, se hnangv dauh sieqv dorn maaih baengc hutv nor, zuiz ninh mv zeiz ceix mbuo. Zuiz naaic ninh manc-manc nyanc mbuo nyei maengc. Zuiz se hnangv ndie-laengc nor, ninh manc-manc doqc jienv mbuo nyei maengc mingh, yietc hnoi doqc diqv dien, yietc hnoi doqc diqv dien. Meih mv zeiz liemh zeih lingh ndiev nyei daic, mv baac ninh zoux bun meih mv maaih qaqv, zoux bun meih mv benx wuic zuangx, zoux bun meih mv benx caux mienh camv yiem, liuz zoux bun meih ganh haiz meih naaic zaangc, meih naaic haiz caux mienh camv fih hnangv nor, mbuo ziouc zuqc yiem lengh deix. Ziex nzunc naaic yiem hiuang orv wuov dauh naaic ninh zoux bun mbuo haiz mbuo nyei maengc naaic zaangc, zoux bun mbuo naaic buatc gorngv mbuo mv hnangv mienh oc, meih mv haih mingh caux mienh oc. Yesu naaic ninh maaih dorngx mingh nyei, ninh maaih dorngx tengx nyei, meih naaic mv taux meih oc. Njoux en mv zeiz meih nyei oc, benx mienh nyei, meih naaic ndongc naaic nyei waaic naaic Yesu mv nor duqv benx sienx. Meih naaic ga'naaiv waaic mv duqv mingh leiz-baaix dorngh, meih naaic ga'naaiv waaic mv duqv mingh zoux leiz-baaix. Mbuo zuiz-mienh naaic dauh dauh zungv maaih zuiz. Zuiz naaic yiem jienv mbuo nyei sin naaiv, ninh mv zeiz ceix mbuo, ninh kungx hoic mbuo nyei sienx fim, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo nyei sin zaangc. Zuiz nyei jauv naaic mv zeiz daan hoic mbuo nyei hnyouv kouv. Mbuo nyei hnyouv yietv kouv liuz nor, mbuo sin zaangc mau aqv. Yietv mau daaih nor, ninh ziouc yietc nyungc jiex yietc nyungc, za'naaic haaix jangx nengx jienv nengx jienv mingh oc, zoux bun mbuo za'naaic gunv zoux gunv suei. Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc baengc. Maaih deix naaic, mbuo benx zuqc la'ngopv nyei baengc, mv zeiz gorngv domh baengc mienh mangc duqv buatc, mv baac ninh maaih linh maaih louc maaih dorngx ngopv nyei. Naaiv benx yietc nyungc dongh aqv. Mbuo jangx duqv I^saa^laa^en Mienh fai zanc-zanc ngopv Ziouv, naaiv benx yietc nyungc zuiz. Ziouv se daaih zuqc zanc-zanc dingc mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic la'ngopv nyei jauv benx nyungc zuiz. Da'baav sieqv dorn se maaih nyungc zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc. Da'baav se maaih gorngv-baeqc. Da'baav se maaih gorngv waac-huv nyei jauv. Da'baav se maaih ndau waac yiem haaix coqv huv coqv lunc nyungc mienh yaac maaih. Da'baav se haaix jangx yiem haaix ndau yaac baac, dorh mienh nyei jauv daaih gorngv bung gorngv bung gorngv, za'naaic zorqv mienh ciouv lunc nzengc oc. Hnangv nor mbuo maaih ziex nyungc nyei zuiz. Maaih deix mbuo nyei zuiz se benx ndau waac haaix jangx aapv fu'jueiv fai aapv mbuo hmuangv doic zoux dongh wuov mbuo oix zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo yietv saauv muonc nor, za'gengh maaih camv nyei lorqc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei, ninh hnangv baengh hutv nor, ninh zoux bun meih manc-manc zuei, ninh mv zeiz liemh zeih hoic meih. Mv baac da'faanh meih nyei sin maaih jienv nyungc baengc nor, ninh daaih mv zeiz gorngv haih ceix meih oc, meih nyei maengc gunv zoux gunv suei jienv mingh. Liuz mv baac yiem gorngv meih za'gengh hiuv duqv gorngv meih benx nyungc mienh meih mv puix nyei fai, meih mv qiemx zuqc gorngv oix zuqc mingh dangv Yesu nza'hmien maengx, mv baac duqv taux Yesu nyei nqa'haav nqaang, mbuo dangh Yesu nyei lui-jieqv hnangv ziouc longx mi'aqv. Mbuo sienx gorngv mv gunv yie benx nyungc mienh ndongc haaix waaic, mienh hnangv deix nor gorngv yie jiex daaih nyei mengh benx zuqc nyungc mengh yaac baac, da'faanh yie daaih lorz Ziouv, Ziouv zungv haih zorc yie longx nyei. Da'faanh meih sienx, Ziouv ziouc haih zorc meih oc. Mv baac da'faanh mbuo mv sienx, mbuo yaac mv qiemx. Fai meih gorngv meih sienx, meih daaih kungx yiem jienv biauv, haaix ndau yaac mv mingh, haiz mienh gorngv haaix nyungc nyei jauv fai haaix nyungc jauv baac sueih binc mienh gorngv mv gen zuqc meih nor, meih qiemx zuqc nyei jauv naaic mv zeiz za'gengh zien-zien nyei qiemx zuqc. Liuz Yesu tengx zuqc meih weic zuqc meih mv mingh oc. Yesu ndongc haaix zuov jienv oix meih daaih, meih zungv mv daaih. Hnangv nor nor Yesu tengx zuqc meih, naaiv zeiz Yesu mv maaih qaqv, naaiv zeiz mbuo ganh nyei hnyouv haaix jangx zorqv guon jienv nyungc oc. Naaiv se longx nyei orqc. Hnangv dongh muangx gorngv nor, mbuo buatc dauh sieqv dorn maaih naaiv sin zaangc nyei baengc, benx yietc nyungc nyanc ninh, zoux hoic ninh, zaaux nzengc zinh nyaanh, yaac zorqv mbuo nyei sin zoux waaic, yietc norm sin pei zorqv zoux waaic nzengc, bun mbuo mv maaih qaqv haiz oix nangh oix daic aqv. Liuz maaih deix naaiv mbuo nyei, mbuo maaih nyei jauv naaiv mv zeiz baengc mv baac benx nyungc zuiz. Se gorngv mbuo mv zorqv guangc, mbuo mv daaih lorz Yesu, mbuo mv daaih ciev guangc nor, ninh nyanc jienv mbuo deix hnoi hnangv wuov Yaagorpc gorngv nor, zuiz naaic jiez gorn ninh hlo jienv mingh, hlo jienv mingh hnangv maaih gu'nguaaz nor, taux mbuo yungz cuotv daaih zoux bun mbuo daic wuov orqc. Hnangv naaiv se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh yaac mbuo daaih dauh dauh maaih naaiv nyei orqc. Maaih deix mbuo gorngv mbuo fu'jueiv mienh mbuo maaih naaiv, maaih deix mbuo zoux fin-saeng fai maaih buonc zoux gong mienh fai maaih deix mbuo nyei zuiz naaic benx ceng-hlo nyei jauv. Mbuo mv jangx zuqc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux fin-saeng mbuo ziouc hiuv Ging-Sou, mv baac maaih deix mbuo mv hiuv nzengc. Maaih deix naaiv zoux fin-saeng naaiv maaih deix mbuo dungv haih longc ga'nyiec nyei sou daaih mangc daaih dimv daaih porv mengh, haih longc naaiv mbuo mienh nyei hnangv, buatc hnangv haaix gorngv yaac gorngv zuqc nyei, caux mienh nzaeng lo haaix fai maaih deix naaiv mbuo maaih ceng-hlo nyei jauv naaic benx yietc norm mbaengx mbuo mv mangc longx naaic mbuo mv buatc torngv jienv mbuo orqc, mingh taux Yesu wuov. Maaih deix mbuo zoux maaih buonc zoux jiu-baang nyei mienh gox mienh fai mbuo zoux haaix maaih mingh gorx fai maaih ziex nyungc lorqc, maaih ceng-hlo nyei jauv, maaih deix mbueix nyei, maaih deix za'gengh nqaengc nyei, maaih deix naaic mbuo mv oix nyiemc gorngv mbuo maaih ceng-hlo mv baac mbuo nyei zuiz naaiv maaih camv maaih hlo, dongh mbuo buatc cuotv nqaengc nyei mbuo funx hlo orqc. Maaih deix mbuo bingx jienv yiem hnyouv nyei zuiz mienh mv buatc, mbuo ganh hiuv hnangv, caux jienv Ziouv hiuv hnangv. Nyungc-nyungc naaiv mbuo zuqc zorqv cuotv daaih bun Ziouv liuz Ziouv haih tengx mbuo zorc, tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc. Mbuo nyei baengc se dongh mbuo nyei zuiz naaiv tengx mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv. Mbuox Ziouv gorngv, Ziouv ganh nyei waac gorngv yiem E^se^ken nor ninh gorngv, meih mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv nor, zorqv daaih bun yie, yie oix tiuv daaih bun meih mbuo maaih mau nyei hnyouv. Se gorngv meih mbuo mv bun mbuo nyei la'bieiv nyei hnyouv, ngaengc nyei hnyouv bun Ziouv naaic, Ziouv mv haih bun mau nyei hnyouv, dongh maaih orv maaih nziaamv nyei hnyouv naaic yiem mbuo hnyouv orqc. Mbuo zuqc zorqv daaih tiuv orqc. Hnangv naaic, mbuo maaih nyei zuiz mbuo mv nyiemc, Ziouv yaac mv goiv ciev mbuo nyei. Mbuo maaih nyei baengc mbuo mv tov Ziouv, Ziouv yaac mv goiv gorngv yie zuqc hnangv nor aapv jienv meih zorc meih la'haaix. Ziouv oix longc mbuo nyei waac daaih cuotv daaih bun Ziouv, Ziouv hiuv nyei, mv baac Ziouv oix mbuo nyei, oix mbuo nyei maengc naaic maaih nyiemc baic nyei jauv daaih tov Ziouv nyei cuotv daaih. Hnangv wuov da'yietv Yo^han wuov ninh gorngv, meih maaih zuiz meih zuqc nyiemc naaic wuov, ngingh waac ninh gorngv nyiemc naaic eix leiz gorngv Ziouv buatc hnangv haaix meih zuqc ei jienv wuov gorngv, Ziouv aac, yie mv baac buatc naaic nyei, cing-dorngh mv baac buatc cing-dorngh maaih zuiz nyei, dongh mv nyungc zuiz naaiv, dongh maaih ceng-hlo, maaih gorngv-baeqc, oix maaih gorngv waac-huv naaiv, naaiv cing-dorngh mv baac buatc nyei oc. Ziouv aac, tov meih guangc cing-dorngh nyei zuiz. Hnangv naaic nyei eix leiz bun mbuo oix zuqc nyiemc cuotv daaih gorngv jienv mbuo nyei baengc, mbuo nyei zuiz ziex nyungc naaic mbuo zuqc cuotv bun Ziouv. Hnangv dauh janx-muangz naaiv ninh hiuv nyei, ninh gorngv, yie za'gengh oix mingh hluo dangh ninh hnangv, yie hnamv daaih duqv nyei baengc hlutv longx aqv. Hnangv naaic oc. Weic zuqc hnangv nor mbuo zuqc za'gengh buatc, za'gengh oix zuqc gorngv, za'gengh oix zuqc gorngv cuotv, za'gengh oix zuqc cuotv daaih bun Ziouv buatc. Mv dungx bingx, Ziouv duqv buatc nzengc aqv, meih mv zuqc bingx oc. Hnangv naaic. Hnangv naaic tov Ziouv tengx mbuo. Nzunc baav mbuo ganh oix zuqc zanc-zanc zaah mangc, zanc-zanc naaic Ziouv, Ziouv aac, weic haaix diuc yie ndongc naaiv mau? Weic haaix diuc yie mau gau yie mv maaih qaqv daux gaux? Weic haaix diuc yie mau gau yie mv maaih qaqv mingh zoux meih nyei gong? Weic haaix diuc yie sienx fim ndongc naaiv nyei mv henv? Ninh daaih ndongc haaix nyei maaih nyungc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zaah liuz, Singx Lingh mbuox liuz mbuo gorngv laaix haaix nyungc nor, mbuo oix bun dingh nor, mbuo lorz Ziouv Yesu bangc nyei qaqv, bun ninh tengx mbuo buang dongh wuov tong nyei dorngx oc. Liuz nor, ninh ziouc dinh jienv zoux bun mbuo longx daaih hnangv ndau waac gan Ziouv nyei pou-tong nyei mienh. Naaiv se longx ziouc tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv weic zuqc mbuo mienh dauh dauh mienh mau nyei dorngx fih hnangv. Da'baav mau se laaix mbuo mv nyanc hnaangx fai da'baav mau se laaix mbuo mv cuotv qaqv fai. Naaiv gorngv taux lingh wuonh nyei mau aqv. Nzunc baav mbuo gan Ziouv mbuo haiz mau, da'baav mienh gorngv, O, fin-saeng tengx yie mbuo daux gaux deix, yie gengh haiz mau, gauh haiz sienx fim mv henv, sienx fim maiv hlo. Gengh zien naaiv, mbuo ganh oix zuqc zaah mangc gorngv weic haaix diuc sienx fim ninh haih faaux faaux njiec njiec nyei mv baac mbuo mv bun ninh daic. Liuz aeqv, mbuo zuqc aengx bangc Yesu nyei qaqv zorc donv jienv mbuo nyei qaqv, donv jienv mbuo nyei nziaamv nyei wuov douc, weic bun mbuo mv zuqc zoux waac guangc fai feix mbuo nyei qaqv zoux hienx mbienx dongh waac maiv lamh longc nyei dorngx wuov oc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo norm dorngx weic zuqc yie hnamv daaih se gorngv mbuo gengh zaah mbuo naaic Singx Lingh, Singx Lingh zuqc mbuox mbuo gorngv weic haaix diuc yie ndongc naaiv mau. Mbuo ndongc haaix zungv maaih nyungc dongh waac Ziouv haih tengx duqv zuqc mbuo nyei. Mv baac yiem mbuo gengh qiemx zuqc liuz sienx gorngv Ziouv haih zorc, mv zeiz gorngv gorngv liuz mv baac mbuo ganh nanv jienv mbuo mv bungx guangc Ziouv yaac mv haih zorc tengx mv zuqc, zuqc mbuo mv bungx bun Ziouv hnangv naaic. Mbuo ganh dauh dauh mienh mbuo ganh zaah mbuo ganh nza'hmien buonc. Liuz aeqv, mienh nyei buonc mienh ganh zaah, mv taux mbuo zaah. Liuz ndau waac, mangc gaax dien norm leiz-baaix cingx mbuo dingh norm leiz-baaix fai haaix jangx hitv norm leiz-baaix liuz aengx dieh nzunc mbuo daaih maanc aengx duqv daaih buangh liuz nor. Baac liuz yaac mv gaengh duqv kungx oc, se maaih ziex nyungc jauv jiex mingh jiex daaih gaengh ziangx nor, mangc gaax ninh nziex zuqc aengx dingh lauh nyei mv bei liuz nor. Zuov dien norm leiz-baaix dingh liuz mangc gaax mv maaih nyungc nyauv nor, mbuo aengx daaux nqaang daaih oc, yaac borqv jienv dorh jiex muangx nyei jauv, caux dorh jiex muangx sieqv nyei jauv mingh oc. Longx nyei zeiz nyei dien norm leiz-baaix mienh muoz-doic mbuo zuov jienv dien norm leiz-baaix nor mbuo mv gaengh buangh naaic da'faam norm oc. Laengz zingh yietc zungv muangx oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh Ziouv.